1915. İngiltere'nin başını çektiği İtilaf kuvvetleri, Çanakkale Boğazı'nı aşıp İstanbul'u işgal etmek amacıyla harekete geçerler. Haftalar süren deniz savaşlarının sonunda 18 Mart 1915 günü büyük bir yenilgiye uğrayan İtilaf devletleri, bu kez 25 Nisan günü Gelibolu Yarımadası'na çoğunluğunu Avustralya ve Yeni Zelanda askerlerinin oluşturduğu Anzak adı verilen birlikler çıkartırlar. Ve böylece 8,5 ay sürecek Çanakkale Kara Savaşlarını başlatmış olurlar. Yüz binlerce gencin hayatını kaybettiği bu korkunç savaşta yer yer 8-10 metreye düşen siper aralığında Anzak ve Türk birlikleri arasında dostlukla savaş iç içe devam eder. Günlerce birbirini öldürmek için mücadele eden askerler ateşkes aralarında ölü ve yaralılarını toplayıp sohbet ederler ve yemeklerini paylaşırlar. Bu süreçte dostluk da, düşmanlık da aynı cehennemde yitip gider. Smoke. Yaşıyor! Çabuk sığıya! Yaşıyor! Dur bakayım. Dur aslanım, tamam. Çabuk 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 haydi! Çabuk çabuk! Stop! Soldier, do not shoot him! Don't shoot! Gun down now! Do not do this! Soldier, stop! Don't shoot, soldier! Do not! Listen to me! I am your commander! Take him away. Smoke. Kumandanım. Bu nasıl bir savaştır ya Rabbi? 32 millet buraya ölmeye gelmiş. Daha ne kadar gelecekler? Türkü şaşkın İstanbul kaymağı. Türkü şaşkın. Haydi. Haydi gelin. Herkese var dondurma. Türkü şaşkın. Hakiki Maraş. Hakiki Maraş bunlar hakiki Maraş. Hakiki Maraş mı? Sen hayatında Maraş mı gördün Allah'ın göçmeni? Güçmen mi? Ben güçmenim. Sen nasılsın be kardeş? Al. Ya bu deveyi yine mi getirdin? Takma peşimize. Ya dur. Götür bunu. Deme, yok bir şey. Ali, ne konuştuk biz Ali? Hani kurtulacaktın ondan? Ben de öyle diyeyim yenge. Kurtul bundan deyin dinlemeyin. İsteyin bütün dondurmayı yesin. Ne dondurması Mehmet? Benim çocuğumun rızkını yedi. Bak Gülsüm'üm söz bu panayırda da para kazanamazsa vallahi kurtulacağım ya. Bu sefer çok güzel şeyler çalıştık onunla. Junior sit. Sit otur. Hayır gitme sit. Hop gelemedim. Sen böyle devam et. Bakalım kim kimden kurtuluyor. Oy kuzum. Kardeş, yenge çok tersine bakayım. Bana öyle geliyor bu gece seni eve almaz. Bana öyle geliyor. Sit. Allah ne oldu bu hayvana bugün ya? Kalkmaya niyeti var mı? He? Bu nedir böyle kardeş? Kervancılık öldü, madencilik öldü. Sen bunu ne yapacaksın? Ne yapayım yani? Ya yıllarca biz bunun sırtından ekmek yedik. Nasıl kıyayım ben şuncağıza? Güzeline bak ya. Dünya. Kardeş güzel değilsin de senin de çoluğun çocuğun mu? Bak geldi ecnebi damat. Geç kaldın. Ya hanım bırakmadı. Bak bu Avustralya'nın kadınlarına dikkat et.
Eğer yatmaya çok alışırsan kapının önünde koyuverirler adamı. O da tek başına yatmıyormuş canım. Hadi hadi. Panayır'a gidelim de birazcık para kazanalım. Asker çağırmak için panayır kurul. Asker istesin madem. Çıkacaksın meydana. Diyeceksin harp var. Silahını kapan gelsin diyeceksin. Bizim savaşımız değil, karışmayalım. Kemal! Yürü kişi dondurma. Kemal! Yürü kişi dondurma. Ladies and gentlemen of Australia, may I introduce to you from the British Army, Captain Wayne. Ladies and gentlemen of Australia, we are at war against barbarians. Not only in Europe, the whole world is taking a new shape around us. The entire world is at war. This is a new age. Now, Australia has promised Britain 50,000 more men. Will you help them to keep their promise? If you are physically fit and between 18 and 45 years of age, you are eligible to enlist. You are wanted at the front. Now don't stand in the crowd and stare. Come into the ranks and fight for your king and country. What will you say in years to come when people ask, where did you serve in the Great War? Do you feel happy to walk the streets and see other men wearing the king's uniform? It will be too late to fight when the enemy is at your door. Britain is fighting for the freedom of Europe to defend your wives, your mothers, your sisters and children. If England falls, you fall. Now join the British Empire and help the brave lads at the front. God save the King. Thank you. Hadi gidip para kazanalım kardeş. Hay David. Ay. Hay aslanım ne oldu sana? Gitme, alright, gitme. Niçin? Just trust me, don't go. Sorry, mate. Can't come in. Why? Just can't with the camel. Why ya? İnsaf. Every time we are coming. Sen gel bak. Ya el insaf bana ya. Hey, wait, Mehmet. Yes, I am coming with my camel. Why can't I go in? No, Ha? no, you can't. Ben dönerim. Ne oldu kardeş? Hayırdır? Are you Turkish too? Ne? İçeri giremezsiniz. Sen de mi Türksün? Ha, Türk iş. Türk iş ben. Ben Üsküplüyüm. Benim dondurma var orada. Maraş. He is from Üsküp. The ice creams from Maraş. İçeri gireceğiz. Malı satacağız, çıkacağız. We will go inside after the outside. Ha. Ekmeğimizin derdine düşmüşüz yani. Nedir? Çevir. We are following the terrible of the bread. What? Ne değil? What değil, ne değil? Nasıl çevireyim ekmeğimizin derdine düşmüşüz? Kardeş subay geliyor. Ah, ne yazı çıktı. Mister. Onun sıfatına öyle bakma. O bileyim hayvan buyuk. Buyuk hayvan. Yes, we know the animal is big. Ama yani zararı yok yani kimseye. No kardeş no. Hayır, hayır. Mübarek hayvan ama yani. Mübarek animal. Seninki değil mi? Ne var orada ya? Harp karşıtı. Ya bizim hanım diyordu kasabada kimse çocuğunu harbe yollamak istemiyormuş. Ladies, please, you're not wanted here. You who's not wanted here. This is our country. It's our country! Ladies, this is your first and last warning.
This is our right. You can't stop us. Gentlemen, show them how far you're willing to go to support the war effort. It's our right! Kadınlara mı saldırıyor bunlar? Ne yapalım? Mehmet. Mehmet, aman diyeyim kardeş. Kız var diye karışayım deme, tamam mı? Yok kardeş yok, olur mu? Yok. Get back! Get back! Havaya giriyor bak. Mehmet. Onun amına koyduğum. Senin gücün kadınlara ne lan? Gurbet elde bir hal geldi başıma, başıma. Kardeş ne kardeş? Üstad hani Türkiye söylersin orada. Sinirimi alıyor. Yok mu başka Türkiye? Bu türkü sinirimi alıyor. Niye kızıyorsun ki? Bu adamın yakasını yapışınca ben de dalacak sandım. Ne? Ya girme arkadaş arasına, çekil. Bak, hadi bu akılsız kızın peşinden gitti. Sen niye karışıyorsun? Siz her olay çıkarttığınızda benim başım belaya girmek zorunda mı ya? Çoluğum çocuğum var benim ya. Ne yaptınız kocaman? Hepinizin ağzını sıçayım arkadaşlar. Nerede evimin direği? What? What tabii mendebur. İşinize gelmedi mi what? Diyorum ki where is my man diyorum. Where is my man? Nezarette. Ana. Sen nerede öğrendin Türkçe konuşmayı? İstanbul. İstanbul. Çok güzel memleket. Yani ben gitmedim de. Gidenler hep öyle söylüyorlar. Yani taşı toprağı. Kocamı ne zaman bırakacaksın kurban olduğum? Bırakmam. Niye? No. Niye öyle dedi? Take her outside. Ne? Outside. Outside. Ali! Ali buradayız Ali! Ali kapının önündeyiz! Ya burada öleceğim ya da çıkıp Gülsüm'ün çenesinden. Hatta ben konuşayım, beni hiç salmasınlar burada. Hayırdır kardeş? İçin geldin? He? Yetmedi mi? Daha istesin dayak mı atalım? Bunu mu istesin? Gir içeri ya da al beni dışarı. Gidelim. Sen istesin çöz bu demirleri. Aç o kilidi. Çıkar bizi dışarı götür. Orada bir düğüşelim bakalım kim kimi yeneği. Ne oldu kardeş? Ya bir dur, anlayacak. Ya yok be kardeş, ben hırsımı alayım. Nasıl yanmasın Allah'ın Avustralyalısı. Haydi. İngilizim. Ne diyeyim? İngilizim değil. Türkçe değil. Avustralyalı değil, İngilizim. I'm here for recruitment in the name of our king. Subay Bey, when we will be, Kardeş niçin zorlayasın adam? Senden iyi Türkçe konuşuyor. ne zaman çıkarız biz dışarı? Haberiniz bile yok değil mi? Neyden? The Ottoman Empire has joined the war. You are now our enemies, gentlemen. Siz artık düşmansınız beyler. Captain, governor is here. Ne diyeyim? Osmanlı harbe girmişti. Harbe mi girmişiz? Öyle diyor. Governor, release the prisoners. They're enemies. This is your war and we've done more than our part. I've spoken to the general, release them, except for the one who harmed you physically. But whether you like it or not, Governor, we are at war. We let you take our children to the war, Captain. We will not let you bring the war to this place. I will not let you threaten the peace of my people. Release the prisoners immediately. Captain. I wouldn't let enemies wander around freely. Kızımızı release. Kardeş, seni oradan çıkaracağız. Tasalanma. Olmadı kaçıracağız. Anlar mısın? Vatan yangın yeri. Beni dert etmeyin. Hey, mate. Glad you made it out alive. Korkuttu beni. Karakollardan mı toplayacağım ben seni? Şaka yapıyorum. Gel gidelim. Salim, Nasıl?
Salim. Ha Salim. Salmaylar ya. Kafayı da attı ya. Tuteleci. Bırakmadılar mı? Sen bir şey söyle. Kim? Yok bir şey arkadaş haydi. Turkish ice cream, Turkish ice cream. İstanbul'daymış. Turkish ice cream. Turkish ice cream. Seni de korkuttular değil mi be Junior? Kardeş. Bu Ottoman diye bir şey değil mi? Ne değil mi? Ottoman entire war is pending. Ne değil? Doğru. Ne doğru? Harbe girmişiz. 7 düvel birleşmiş bize saldırıyorlar. Ne yapacağız? Ne bileyim ben ne yapacağız bilmiyorum. Burada böyle duralım mı? Ne yapalım? Onu mu değilsin? Duralım mı burada? Durmayalım ne yapalım? Gidelim. Nereye gidelim? Dünalım memlekete. 2 kurşu da biz atalım. Deli deli konuşma. Niçin? Ne diyeceğim Gülsüm'e? Çocuğum var benim. Ha çocuğum var. Çocuğum var benim. Burada insanlar birbirini kesey. Memleket düştü. Allah korusun. Allah korusun. Ne diyeceksin evladım? Tamam. Dönelim o zaman. Dünalım. Dönelim. Ben Gülsüm'le konuşurum. Anlayışla karşılayacaktır. Hayatta olmaz. Her yer toz. Ay tozu toprağı bitmiyor bu memleketin. Ama karıcığım beni bir dinlesen. Ali sen bana dedin ki bak harp sonrası memleket fena. Burada bize yiyecek ekmek yok dedin. Ben ne yaptım? Gıkımı çıkarmadım. Senin peşinden geldim buraya. Sen şimdi bana diyorsun ki ben vatana döneceğim diyorsun. Üstelik bir de savaşa gideceğim diyorsun. Ya Allah korusun Ali. Gidip dönmemek var. Ben ne yaparım burada sensiz bir başıma ya? Beraber dönelim. Nasıl gideceğiz beraber? Hangi parayla? Daha evi geçindiremiyoruz. Anlamıyorum ki ben. Hayır yani ne yapacağız bu kulübenin bu tahtalarını mı satacağız bilmiyorum ki. Vallahi tebrik ederim. Oğlumun babası benden oğlumu babasız büyütmek için izin istiyor. Ne diyeceğim ben sana Ali? Ben daha ne diyeyim kardeş? Burada öyle duruyor. Bir teşekkür etsin yok. Bir şey söylesin o da yok. Öyle duruyor. Ayıp. Hey. Ha kardeş. Ne oldu hayırdır? Şimdi biz düşman mıyız? Niçin öyle söylesin? Ne oldu? Kasabadakiler konuşuyordu. Ya kardeş sen ne bakarsın onlara? Bizim düşman olmamız için bir sebebimiz var mı bizim? Yok. I know, but Yüzbaşı Wayne He? size canavar diyor. Canavara mı benziyor kardeş? Oh, no, no, no. I'm not saying that, no. Canavar zevk için adam öldüren edenmiş canavar. Right. I think I got the gist. Peki sen ne yapacaksın? Ben döneceğim memlekete. What? You going home? Ama neden? Kardeş, harp var memlekette kardeş. İnsanlar orada harp edeyim. Harbe gideceğiz. Öyle yani. Siz hiç tanımadığınız bir kral için harp etmeye gidiyorsunuz. Biz de memleketimize gideceğiz harp etmeye. Anlıyor musun? They're right. You are their enemy now. Turkish ice cream, 6 minutes.
six minutes. Haydi çocuklar al bak. Hop hop. Hadi bana dondurma. No, thank you. No money. Para istemeyin. Para istemeyin. No money. Para istemeyin alın. We don't want it. Sen bu pijleri görmez misin? Arabanın anasını siktir ha! Bu nasıl iş kardeş? Artık bizi nasıl anlattıysa kansız. Kasabanın yarısı düşman belledi bizi. Ya haftalardır bir kuruş kazanamadım. Aç kalacağız sonunda, aç. Para yok para. Biraz para olsa. Diyeyim kardeş ben bu dondurma arabasını satam. Ne değilsin? Kim ne yapsın o külüstürü be Mehmet? Onu bunu bırak, ben Junior'ı gözden çıkardım da. Gideri ederinden fazla kimse satın almak istemiyor. Canlı deveyi kim ne yapsın kardeş? Adamlar askerleri toplayıp memlekete gidiyorlar. Geri dönmenin bir yolunu bulmalıyız. Bir yolu var. Bir yolu var kardeş. Neymiş? Gideri ederinden fazla kimse satın almıyor diyorum. Canlısını demeyeyim kardeş. Olmaz. Ne oldu? Esas sana ne oldu? Geçin. Junior, kaç oğlum kaç. Zaten gelmiş kaç yaşına? Hayatta olmaz. Kes gitsin bu. Dinleme Junior, dinleme. Bunu keselim satalım gitsin bu. Dinleme, hiçbirini dinleme. Ya kardeş konuşma da al içeri şu hayvanı. Ya istemiyor işte hayvan. Ya nasıl istemeyi? Ya tek seferde bütün bilet parasını çıkaracağız kardeş. Ya Sana mı olur? anlamıyor musun? Elime doğdu o benim Ya eline doğdu lafını dinlemeyi. Gir içeri. Ya bile deve mi kesilir? Ya kesilir deme işte, anlıyor, korkuyor. Anlayayım madem söyle anlat durumu izah et. Anlat derdimizi. De ki büle de bilet alacağız de. Yardım lazım de. Vatana hizmet bir yer. Junior, oğlum. Asker göndermişler. Sana ihtiyacımız var. Memleket harbe giriyor. Öyle bir durum olmasa ben senin saçının teline zarar verdirtir miyim? Hı? Hadi gel benimle. Gel oğlum gel. Gel. Allah seni kahretmesin Mehmet. Allah seni kahretmesin. Kardeş sen bu deveyi çok iyi terbiye etmişsin. Bıçaklar içeride mi? Ya deme işte bıçak. Ne diyeyim? Gel etin tazesi buradan. Haydi gel vatandaş. Taziyet burada, taziyet burada. Etin tazesi burada. Gel etin tazesi burada. Kardeş ben bağırıyorum sabahtan beri hiç kimse bir şey anlamayın. Kimsenin baktığı yok görmüyor musun? Anlamayınlar. Anlamayınlar. Başka bir şey söyleyin. Ne söyleyeyim? I am stupid. I am idiot de. Efendim? I am stupid. I am idiot de. I am stupid, stupid, stupid. İdiot, idiot, idiot. Haydi vatandaş. I am stupid, idiot, idiot. Aha gele. Gel kardeş, gel vatandaş. Gel böyle gel, gel. İdiot, idiot. Ne vereyim kardeş? Et var, kaburga var, but var. Ne vereyim, ne istesin?
We've come from the municipality. Yes, gidiyor. Your papers. Papers diyor, kağıt istiyor. Ne kağıdı kardeş? Et var burada. License, butcher papers, butchers union. Ne diyor kardeş? Mehmet ne diyor bunlar ya? Ne diyor kardeş? Bana mı söylesin ne değil? Ne desin kardeş? If there are no papers, all of these are going to be confiscated. Kağıt yok. No, ne değil? Papers yoksa, kağıt yoksa satış yok diyor. No. I am stupid. Take their things. Ne yapacağız? Hayır, bizim kendi devamız. Bizim devam. Ne oldu kardeş? Ne yapacağız kardeş? Kardeş. Stop! You can't eat my camel! You can't eat my camel! Duyuyor! Ne yapacağız kardeş? Yedirmem ulan! Yedirmem! Sen mi söyledin? Sen mi söyledin böyle olsun? He? Sen mi söyledin? Kardeş! Yedirmem! Yedirmem ulan! Haydi kardeş, Allah'a emanet. Biz yine geliriz. Allah da seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Ne oldu? Ne mi oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne mızmızlanıyorsun da ne oldu? Daha ne olsun? Ben mi ettim? Etmedin mi? Ben mi ettim? Daha ne edeceksin? Kim etti? Ha ben ettim. Sen ettin. Ha ben daha önce kasaplık mı etmişim, et mi kesmişim? Madem kasaplık etmemişsin, beni niye sokuyorsun bu işlere ya? Ocağıma incir ağacı dikmişsin. Yetmemiş dibinde devemi kesmişsin. Kardeş ben seninle konuşmayayım. Sen bugün çok tersine gidersin. Ben seninle çok konuşuyorum. Yazmışlık etmemiş, kötü zamanlardan geçirmek yazılmış. Böyle şey olur mu? Salim desem başka dert. Kendi memleketimize dönmek için şu çektiğimiz çileye bak. Ben de Gülsüm'ü göndereyim hanımının yanına. Bir sorsun bakalım bir ihtiyacı var mı? Gülsüm bunlar nereden çıktı? Annemin de rahmetli. Sen koymuşsun kafaya gitmeyi. Gideceksin. Hep birlikte gidiyoruz. Ya sen çok büyüksün be kadın. Sen şimdi bileydin. Europe, this is Europe's fight, not ours. Çok güzel oldu. Ben sana para işini çözen istedim. Ya o değil de biz şimdi kendi memleketimize gitmek için bir de bunlardan izin mi alacağız? Harp var kardeş. Ortalık karışmış. Ya tamam da inşallah gemi için bilet buluruz. Ha onu bir soralım. Orada Satay'la verir. Haydi bismillah. Hello. Hello. We wanna go to Ottoman Empire. To Anadolu. Anadolu'yuz. Tamam. Şeyi de sor. Biletleri de söyle. Buradan Malacız diye sor. Can we buy the ticket for ship from here? Ya? Ship ticket. Ship ticket. Ticket. You can. We can. Ver parayı ver. May I see your papers? Ha kağıtlar soruyor. Onu da ver. Vay. Kardeş anlayayım da ben dilim bilmeyeyim. Hepsi tamam kağıtlar. Oh be. Gideyiz ha. Vallahi gideyiz inşallah.
Papers. White please. Tabii. Bekleriz. Kardeş kız orada duruyor öyle. Madem gideceğiz. Gidem de bir konuşalım kızla. Ne desin? Durduğun kabahat diyeyim. Ya gidem bir konuşalım. Koş. Those cards. The gift. Money. Hey. Hi. How are you? Ne yaparsın? Window, see you, and then I see you, and nasıl değil? Yok. I have. Ne yapacağım konuşamayayım. Ali de yok yanımda ben. Ne yaparsın? How are you? Sen de hiç yardımcı olmaysın, sağ ol. Bir şey de söylemezsin. Dres karşılığı ayıp da olayı biraz. Ha sen lal mısın? Duymaz mısın sen? Sen lal. Duymaysın. Çok şükür ya Rabbi. Konu dallara can veren Allah'ım. Ben de deyim, niçin konuşmayayım bu kız benim? Benim adım Mehmet. Mehmet. Benim. Ha? Bir daha söyle ben anlamadım. İyi. Maria. Çok nice to meet you. Mehmet! Nice to meet you. Bizi çağırıyorlar hadi. Nice to meet you. Mehmet beni çağır. Çok güzel Gülay, ben ne yapacağım? Kardeş kız lalıymış. Lal, dili tutmayı, dili dünmeyi. So, let me get this right. You guys want to go to Anatolia, right? Yes, Ottoman. During the war, I'm guessing you may want to go and join your military. Yes, Ottoman. So you want permission from me to go and kill my soldiers? Is that so? Yes, Ottoman. Ottoman. Kes kardeş, tamam. Ne oldu ki, ne değil? Askerlerimi öldürmek için benden izin istiyorsunuz, öyle mi diye. Kardeş ben onu hiç öyle düşünmedim. Ne yapacağız? Yok be kardeş. Yok be kardeş. Biz gideceğiz, biz de döneceğiz. Bizim orada dedemiz var, onun arsaları var, tarlaları var. Orada inekleri var. Ya ne yaparsınız? Şerefsizler. Verin paramızı verin. Ver paramızı. Ver. Dur başımızı yakışıksın. Nasıl yani? Aldılar, evraklar gitti para. Ver parayı. Leave now, or I'll have you arrested. Ne bu? Kötü bir şey değil bu. Hapse atarım diye yürü. Hapse mi atarım değil? Yapsın. At hapse. Parayı ver. Ver paramızı. Kardeş gitti para ver oğlum. Olur mu öyle? Evet. Allah. Ya bırak, başımıza gelmeyen kalmadı. Gülsüm'e ne diyeceğim ben? Bileziklere gitti kızım. Hiçbir şey söylemem. Ben ona bir akıl bulacağım. Akıl bulacağım. Ha? Savaş var diye memlekete gemi kalkmıyor. Nasıl akıl bulacak? Kendi memleketimize gitmek için izin mi alacağız? Lazım gelirse kaçak gideriz. Everyone, our troops are gathering in Egypt. Look, sir, our troops, they're gathering in Egypt. Fresh in the paper, our troops are gathering in Egypt. Our troops are gathering in Egypt, everyone. Mısır değil. Mısır mı değil? He. Mısır'a varmışlar. Düşman kapımızda Mehmet. Ne yapacaksak çabuk yapmamız lazım. Ne diyor? Senin çırak değil mi?
Lan! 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 Yürüyün gidin buradan, yürüyün haydi. Lan go! Go! Kardeş. Kardeş. Kardeş ne oldu, iyi misin? Kardeş. Kardeş. İyi misin? They jumped me because I didn't want to sign up. They say I'm a friend of Turks. Savaş karşıtısın, Türk dostusun sen demişler dövmüşler. Oh, Christ. Hey, I'm fine. Look, I'm good. I'm fine. I'm good. Kardeş. Siz tanıyor musunuz birbirinizi? Kuzenim Maria. Kuzen? Yeah. Kuzenin mi? Yeah, siz tanışıyor musunuz? Biz tanışmayız. Biz tanışamadık yani. Sizin ev ne tarafta? Kal, yürü. Wait. Ne oldu? No, good. Let's go. They beat the kids and you are looking, ya? Ha? Congratulations. Yeah, congrats. Aa, ne ara bu kadar düşman olduk ya? Kardeş biz bu harbe ne için girdik? Burası da benim. Kim düşman, kim dost karıştı. Oo, ne yaptın çapkın? Ayartabildin mi çırağının kuzenini? Öyle deme kardeş ya. Öyle deme ya. Ben nereden bileyim bunların akraba olduğunu? Çocuğun alnında mı yazayım? Hayır bir de aynı evde yaşaymışlar bunlar. Beraber kalıyormuşlar. Kardeş. Bu kız çok güzel gülüyor. Ne yapayım ben? Çok güzel gülüyor. Ağzı var dili yok. Kızı yani. He. Ha. He çok güzel gülüyor. Mehmet hoş geldin. Sağ ol yenge. Aldın mı bileti, ne yaptın? Bileti halledeyiz. Tamam. Tamam. Ben sana tabak getireyim. Nasıl? Nedir durum? Ne diyorsun? Gema. Ne diyorsun kardeş? Gema diyorum, gema. Limanlarda çalışan bir tanıdık var. Yarın dedi gelin. Yarın gelin. İşinizi halledelim dedi. Halledelim. Kardeş. Kız çok güzel gülüyor. Ha? Çok güzel gülüyor. Karıcığım. Sağ ol yenge. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Yemek çok güzel olmuş. Da. Et biraz sert mi olmuş? Junior'dan kurtardıklarım. Geveyi mi yiyiz biz? Kusmaktan canım çıktı ya. Var ya. Kesin bileziği kaptırdığımızı anladı. O yüzden bilerek yapıyor. Sana ne oldu ya? Gemiyi ayarlamışsın. Kızla tanışmışsın. Tam gider ayak bu kız çıktı karşıma. Kendini kaptırsan bir türlü bilemeyim. Sen sevmek isteyi bu kardeş. Sen bana onu söyle. Dönem mi kalan mı? Ne yapalım? Al bunu. Sen onu söyle bana. Ben de bakayım. Dönem mi? Kalan mı? Şimdi ben memlekete döndüm. Ben şimdi memlekete ne bakayım? Sevdalık çekeyim onu. Sevdalık çekeceğim. Öyle. Şimdi burada kaldım. Dönmedim. O zaman da bu daha fena. Öyle tabii. Hasret çekeceğim. Şimdi ben ne bakayım onu bir de bana sen. Memleket hasretleri daha fena. Sen anlıyor musun beni? Senin bana bir şey söyle. Var ya.
Benim için. Benim için. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sen sağ ol. Sağ ol. Çok güzel. Beautiful. Çok güzel. Good. Oh, ben ne yapacağım var ya? Memleketim gibi oldu sen. Ne varabileyim, ne bırakıp gidebileyim. Ne yapacağım? Aktı oradan ak. Ne bak. Çok güzel yerlere getirdim seni kardeş. Çok güzel yerlere geldik. Bak görüyor musun? Bu sağ taraf böyle olduğu gibi umman. Derya, deniz. Çok güzel yerlere geldik. Ya arazi bakmaya mı geldik Mehmet? Ha? Kim böyle bir yerde görüşmek ister? Ne yapalım ben kardeş? Ne yapalım? Adam bizi götürüyor yurt dışına kaçacak. El alemin içinden mi görüşelim? Bak, sen nereden buldun bu çocuğu ha? Güvenilir mi? Olmayan paramızla kaptırmayalım. Güvenilir çocuk, çok güvenilir. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç! Nereye kaç? Kardeş! Kardeş ne kardeş? Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Gel kardeş. Hay Brindibella. Brindibella. Ali. Brindibella. Selamünaleyküm. Bu nedir kardeş? Ne nedir? Bu nedir ya? Kardeş söyleyeyim dinlememişsin. İşte anlattığım çocuk. Aborjim değiller. Buranın halkı, yerel halk. Çelimsiz, bizim yürüklere benziyorlar. Yürüğün açı. Açı mı? Ya sen nasıl anlaştın bu adamla? Ne? Nasıl anlaştın bununla? Kardeş, elini kolunu fazla oynatma. Tersine in. İngilizler gelmişler, elinden toprağını almışlar, memleketine el koymuşlar. Bunları köle etmişler. Adam isteği yardım etsin, sen hala burada lümlüm edisin. Ayıp be kardeş, ayıp. Sen var mısın yok musun onu söyle. Adama dün bir selam ver, ayıp. Selamünaleyküm. Şimdi Brindibella, baka koya demahi. İki koya. Anlayır mısın? Kardeş biz ne yapacağız hakikaten anlamadım. Ya kardeş ne yapacağız? Kayaya bineceğiz, gideceğiz, kaçak gemiye bineceğiz. Neyi merak ediyorsun? Ladies and gentlemen! Welcome to our boxing club. We are new champions. Ya adam kuma gemiye benzeyen bir şey çizdi diye dünyanın parasını mı vereceğiz Mehmet? Ya her yolu denedik işte kardeş, görmüyor musun? Biz buradan kaçak gideceğiz. Başka bir yolu yok bunun yani. Parayı nereden bulacağız? Onu bulacağız. Who is ready to challenge the champion? Who wants to make some money? You. Come on here. Don't be afraid. Come here. You'll be the richest person in the world. Come on, man. Çok iyi gidiyorsun kardeş. Nereye? Yiyebilecek misin bu adamı? Yerim kardeş, yerim. Yerim. Ben bu adamın dayağını yerim en fazla kardeş. Ben bir roundda dayanın ey. Bir round mu diyorsun? Öyle diyeyim kardeş, ne diyeyim? Gözüm açılmıyor.
Hadi kalk. Nereye gidiyorsun? Hadi. Dur alma. Kardeş gözün görmüyor. Hadi. Çok iyi gidiyorsun kardeş. Öleceğim ben. Öleceğim kardeş. Boş ver. Sen yerde kal. Öleceğim kardeş. Oh. Ama burada ölmeyeceğim ben kardeş. Ant etmişim kardeş. Memleket toprağında öleceğim kardeş. Tamam gel. Kardeş. Yat. Memleket toprağında harp ederken öleceğim kardeş. Hakkını helal et. Ya yine ölürsün gel. Hakkını helal et kardeş. Bir dakika. Yapma! Düştü kazandık kardeş. Kazandık kardeş. Ay. Suratlarım da ağrıyor ama böbreğim çok kötü ağrıyor. Sen bilerek mi yaptın kardeş? Ben de burada eve için beni mi harcadın kardeş? Düzgün konuş Mehmet. Ya ben nereden bileyim senin adamı döveceğini? Ben ne iş yapayım kardeş? Bütün gün evde dondurma yoğurmayayım mı ben kardeş? Ya bu adam kaymaklı dondurmayla bir mi? Dev gibi adam. Döver seni zannettim. Bütün parayı ona yatırdım. Oy. Olmayan paramızı kardeş bahisçilere mi yedirdin kardeş? Allah'tan ödül parasını kazandın. Yoksa ikimizi birden döverlerdi burada. Ay. Böbreklerime vurdu hayvan. Çok vurdu. Kardeş kafam dönüyor. Ayakta duramayayım. Gülsün beni. Öldürecek. Kardeş. Ayakta duramayayım. Yatır beni. Elimi tut. Tut elimi. Elimi tut kardeş. Ne yapacağım ben? Sırf şu gülüşün için bile her gün dayak yemiş. Ne oldu kardeş? Askerler çarşıda konuşurken duydum. Ne böyle? 3 gün içinde Çanakkale'ye asker sevkiyatı başlayacakmış. Çanakkale. Çanakkale. Kardeş sen ne diyorsun? Çanakkale düştü, memleket düştü. Ne yapacağız? Bilmem. Takıldık kaldık burada. Biz burada böyle iyileşirken memleket elden gidiyor. He? Bunlar ne işte? What do you want? Say. Ali! Ne istiyorsun? Oh, what? Bırak çocuğu, bırak! Bırak çocuğu! Bırak çocuğu, bırak! Gelme. Bebe! Tamam sakin. Ya he's on the kid ya.
Görüyor musun kardeş? Çoluk çocuk askeri toplamışlar. Maria. Durum çok vahim kardeş. Durum çok vahim. One, two, one, two, one, two. That boy a monster. They never have a show. They never brush their teeth. Some of them even have tails. You got a dickhead. She is his cousin. She is his cousin. She can see him. She can see him. This is normal. Girsin görsün. No problem, gentlemen. Ya problem var problem. Bu çocuk askere gitmek istemediği sen bunu hapse mi atacaksın? Olur mu öyle? Zoraki gönüllü olur mu insan? I can arrest someone who refuses to support the army. Eğer millet askere gitmeyin derse atarım tabii diye. Ya anlamamışsın bu daha çocuk. 17 yaşında bu daha çocuk. He is only 70. He is only 70. He's old enough to make propaganda for the enemy. He's saying the Turks are our friends. Evet, senin aksine doğruyu söylüyor. I've heard enough. I have more important matters to attend to. I suggest you leave this place unless you want to join him. Ne? Siz de çok şey yapmayın, sizi de değil. Nasıl bizi dedi? Are we tired? They are barbarians. They are bloody monsters. Tamam sen şey yapma biz onu kurtaracağız. Kurtaracağız onu. Biz onu gideceğiz. Tamam. Ağlama kız ağlayın kardeş. Cousin. O da asker o da bir şey bilmez. Yürü. Sağ ol yenge. İstemedim öyle tek başına. Anlıyor musun? Tamam sen merak etme. Aklın kalmasın ben ilgileneceğim onunla. Sağ ol. Mehmet. Gideceğim diyorsun, bir şeyler yapacağım diyorsun. Yani boşuna ümit verme kıza tamam? Kardeş ben burada böyle elim kolum bağlı durmak istemiyorum. Anlaşılan bize burada rahat vermeyecekler. Olan çocuğa oldu. Burada böyle durmanın kimseye faydası yok kardeş. Eğer bunlar harp isteylerse deyim ki o zaman harp edelim. Koskoca devlet. Ne harbi be Mehmet? Adamlar buradan bizim memlekete asker yollayırlar. Haberin var mı sen? Var Mehmet, var da ne yapabiliriz? Kardeş, bu askerleri neyle yollayırlar? Tren. Treni durduracağız. Treni durduracağız. O treni bu vilayetten dışarı çıkarmayacağız. Ya deli deli konuşma Mehmet. Nasıl yapacağız? Silahımız bile yok bizim. Askeri birlik var. Burayı basarız. Nereye basarız? Askeri birlik. Birlik. Silakhane için. Ya git nereye basıyorsun? Kardeş, anlamadan dinlemeden nereye gidiyorsun? Gitme. Bak, şimdi bu sevkiyat durdurmak için bizim mühimmata ihtiyacımız var, öyle mi? Tamam dedin onu. O mühimmata bulacağımız en doğru yer orası. Oraya gireceğiz. Hem David kurtulacak, hem de biz mühimmatı alacağız. Anlıyor musun? Biz bunları yaşatmazlar burada. Ya burada böyle sürüne sürüne öleceğiz, ya da gidip orada harp ederken öleceğiz. Kararını ver. Ben burada böyle durmak istemeyim. Kardeş gelir misin? Var mısın? What a beautiful day for a wedding in May. See the people all stare at the lovable affair.
She's a vision of joy. He's the luckiest boy in his wedding array. Hear him smilingly say, the bells are ringing for me in my gown. The British military appreciates the support you're giving us, Governor. But we're going to need more men for the troop deployment in Çanakkale. Churchill intends to crush the Turks. I won't let you destroy the youth of my country, especially for a war that's being waged thousands of miles away from here. You have to settle with the volunteers. What if the volunteers are not enough? Girişe yakın yerde arabaların orada bir asker var. 2 tane nöbetçi de bir taş binanın önünde duruyor. Bu kadar mı? Başka yok mu? Top var. Ne top? 4 tane asker. Top oynuyorlar. Top mu oynayalım? Bir dakika. Ne oldu? Ana. Ne oldu? Çok kötü oynuyorlar. Out. Kardeş neredesin? Çocuk nerede çocuk? Görünürde görünmüyor. Ah, bollocks. Grab it, mate. Grab it, Russell, you bloody drunk. Neredesin? Russell? Bilgele. Sen ne yaparsın? Öğren bunları. Russ, you all right? You right, mate? Russell? Russell, where are you? What? Kardeş ne yaparsın ya? Sen ne yaparsın kardeş? Kardeş burası dolu. Topla hepsini. Hepsini al. Dışı. Kardeş sen ne yaparsın orada dışı? Devriyeler gelsin yürü. Ay maşallah. Adamlar yapmış. Paraları var, imkanları var. Alıyorum ben bunu. Allah hadi yürü. What you're talking about are not minerals or wheat. You're talking about human beings, Captain. We'll have to find another source. If those people are living here, they owe their lives to England. If the adult population is not enough, we may need to lower the recruitment age. We've already contributed from all parts of society. What about the Turks? Excuse me. General? Captain, they will not interrogate my soldiers, whether they are volunteers or not. Recruit who you wish. Return to your unit. Prepare your men. General. Kardeş. Bir tane ben vurayım. Hep sen vurdun, bir tane ben vurayım. Topbaşı sen. Bir tanecik tamam. Sonra bir tanecik vurursun sopa bitti. Geldi. Kardeş sen işin hep böyle yaparsın. Bir dahakine ben vurayım. Sen deli misin? Yürü. Niçin havalara sallarsın sopayı? Kırdın. Mehmet! Ali! Mehmet! Kimsin sen? Benim Salim. Salim? Sen ne yapıyorsun burada? Lan beni kurtarmaya geleceğinizi biliyordum ben. Kayınpederin ilgilenmiyor muydu seninle? Sobayı dövdük. Adam ne yapsın? Neyse, beni buldunuz sonunda. Nakil. Ben
Ben de deyim biz bu adamı niçin bulamayız? Biz nerelere baktık? Nerelerde arayız biz seni kardeş? Karakol karakol gezeyiz sabahtan bu yana. O tepenin ardına gittik. Yürü. Gittik. Buralar her yere baktık. Hiçbir yerde bulamadık seni. Öbür tarafa gitti burada yok. Şurada yok. O tepelerin ardına gitti burada yok. Aramadınız bile değil mi? Aramadık kardeş. Aramadık. Ne vakit senin kayınpeder... Dedik herhalde bu ilgine ne? Ama seni iyi gördüm. İyisin. Gelmiş. Bayağı iyi gördüm. Biri geliyor galiba. Aç. Guards. Guards. Get up. I said get up. Two simple peasants! You stupid Australians can't even deal with two simple peasants! But, sir... I want their bodies. But, Mr. Governor... That they are armed and have attacked my soldiers. They are our enemies! I want them dead! Sir! Kill them all. Hey, you. Been a while. Yes, I'm fine, Maria. I'm good. Ne diyor? Bana mı diyorsun? Sanki anlıyormuş gibi bir havalar bir şeyler. Büyük olaylar oluyor değil. Böyle şey. Ayıp be kardeş. Ayıp be kardeş. Ben hallederim. Siz çocuğun eşyalarını getirin. Tamam Maria gel. Kalk. Hoş geldiniz kardeş. David. Take the bus kes evladım. Sure thing, mate. Tamam mı her şey? Tamam. Salim'den haber var mı? Ha orada bekle bizi. Şş bana bak. Maria'ya anlattın mı durumu? Yok kardeş nasıl söyleyeyim? Kız daha yeni rahatladı. Seninki yine en azından lal. Benimki kim bilir ne diyecek bana. Siz topladınız mı her şeyi? Ha evet. Abi ne? Kardeş gel. Haydi yenge. Gülsüm'üm gitmemiz lazım. Tamam. Hadi çabuk. Koş. Yürü. Evet Maria. Maria kalk. İçeride kaldı kardeş.
tipe bak. Balayı için geldiğimiz yazlık evde saklanıyoruz. Beğendiniz mi? Bizim kayınpeder bir süre burada saklanabileceğimizi söyledi. Bizi burada hayatta bulamazlar. Ne yaptınız? Planı anlattınız mı kızlara? Ondan önce bizim seninle konuşmamız gereken başka bir mevzu var. Ne lazım? Ne lazım? Söyle hemen yapalım. Ne? Senin bizimle gelmemen lazım. Gelmemem. Burada kal. Lan delirdiniz mi? Ya beni çağırmayacaksınız. Burada ne işiniz var sizin? Ben karımı çocuğumu el memleketinde bırakmam burada bir başına. İyi ben? Aması maması yok. Onlara sahip çıkacak birinin olduğunu bilmem gerekiyor. Maria'yı, çocuğu biz onları kime teslim edeceğiz? Sen de geldin, biz onları kime bırakacağız? Canını ver demiyoruz. Canımızı koru diyoruz. Aileniz bana emanet. Sabah onları alır kuzeye giderim orada güvende olurlar. Ama sonra size yetişirim. Hayda ya. Deminden beri tartışıyorum. Ya kardeş dinleyi de anlamıyorum ya. Dinliyorum istediğini yapacağım ama sonrası beni ilgilendirir. Bu savaş çok kadını kocasız yapacak. Ölüp gidene mi kalana mı yanacaksın bilmiyorum. Siz gidip savaşacaksınız ben burada oturup sizi izleyeceğim. Ali, yemek hazır hadi. Ne yiyeceğiz yenge? Deve mi yiyeceğiz yine bu gece? Zıkkımın kökünü yiyeceğiz kardeş. Zıkkımın kökünü yiyeceğiz. Kanguru var. Kanguru yap. İnadına yapacağız. Kardeş bak Kazata şu sol tarafta duruyor. Görüyor musun? Sen söylediklerimizi çevirdin mi? Yazıyorsun. Kelimesini yazıyorsun. Yetmiyor para yetmiyor. Yetmiyor para yetmiyor. Yaz. We need to tighten our security. So you guys against the whole country. Let's mobilize the whole country to fight these two idiots. Assemble the men. Assemble the men. Allah Allah. Ne oldu? Kardeş bu benim beklediğim gibi olmadı. Ne olmadı? Görmüyor musun? Hiçbir hareket yok. Böyle. Sen bir hareketlenir, bir kıpraşır. Sirenler öter. Bana öyle geliyor bunlar bizi pek siklemeye kardeş. Canları sağ olsun. Böylesi daha iyi. Ne yaptınız? İlan tamam mı? Tamam. Sen ne yaptın? Burada çıkmadan eve uğrayıp birkaç bir şey alacağım. Göl evinde buluşuruz. Rahat gidin şey yapmayın. Bunlar zaten bıraksak Çanakkale'yi bulamaz. Acele et. I wouldn't do that if I were you. Salim. Take him. Oh! No! Stop! Stop him! Kill him! Let me go! I said let him go, you big ugly cunt! Let him go! It's time to talk, Salim.
Gitmiyoruz. Değil mi? Tamam, ne yapacaksınız? O askerlerin bindiği bir tane tren var. Tren tünelden geçerken çok az havayı uçuracağız. Böylece Çanakkale'ye gidemeyecekler. Sonrası Allah kerim. Gülsün'üm. Gitmemize izin vermiyorlar işte, sen de biliyorsun. Yoksa ben ister miyim sizi burada bir başınıza komayı? Ama vatanımıza gidiyorlar. Sen ölümü göze almışsın. Ben yaşarken zorluğu mu düşüneceğim? Ay, bana da düşen buymuş. Bak. Çocuk babasız büyür ama hatasız büyüyemez. Ben seni çok seviyorum be kadın. Ben de seni çok seviyorum. Bu kim biliyor musun? Bu kim? Anlıyor musun? Kim bu? Bu benim. Anam bu benim. Bu bizim memleketteki evimiz. Rumeli'deki evimiz bizim. Ben burada doğdum, burada büyüdüm. Annem burada doğdu, burada büyümüş. Babam da burada. Kaybettim ikisini. Hah, bu benim dondurma, ice cream. Turkish ice cream. İstanbul kaymak. Evet. Ben sana nasıl anlatayım ya? Maria. Ben gideyim. Harbe gideyim mi? Ben gideyim. Gideyim. Duyuyor musun? Duyuyor musun? Ben de isterim kalamam ama kalamam. İnsanlar ölüyor burada. Ben burada kalamam. Anlıyor musun? Kalamam. Evet, bu sen yaptın ya. Sensin. Formu yapamam. Formu olmadı da yani seninki çok güzel, nefis. Çok güzel oldu. Saçların. Of. Çok güzel gülümseysin. Çok güzel gülümsün. I said, where are they? Bütün cihanda seni bekleyecekler. Maybe you want to welcome them before me.
Salim yok. Gelmedi Salim. No! Soldiers arrested him. Yok Salim, yok. Soldiers arrested. Salih? Rose. Father? Are you sure? Soldiers catch him, are you sure? Yes. People saw it. Ne? İnsanlar görmüş pencereden. And how it is? Eğer geri dönersek her şeyi kaçırırız. Bilemem kardeş. Arkadan bırakacağız bunları. Bırakmayalım tabii ama öbür türlüsü de onca insanın hayatı tehlikeye girecek. O kadar plan yaptık. Boşa mı gitsin her şey? If you go into town, soldiers will catch you too. Stay here. Ne de? Doğru değil. What are you two up to? I saw the guns. Look. Take girls and leave. Find Salim. We will go hide in mountains. Okay. Okay. I found him. Are you sure? Yes, sir. Why did you kill him? Because I didn't need him anymore. Are you going to be useful to me? Gather the men, we're leaving. Bury the body. Remember, he was never here. What are we gonna do with him? He's going to Chinakili. Men, get him ready. No. Fuck away from here! Maybe he'll get a better understanding of who the enemy is and who his friends are in this war. Oğlum. Her şey istişare ettiğimiz gibi. Annen sana emanet. Hadi. Allah'a emanet. Turkish ice cream, İstanbul kaymak!
What are you doing in my house? Where are they? Rahat bırakın bizi! Get out! Where? Get out! Fucking We're leaving. These are Australians, sir. They are accomplices of the enemy.
Bundan sonra gideceğim tek yer karımla çocuğumun yanıdır kardeş. Orada harp ederek gideceğim. O kansızla bunun hesabını soracağım. Burası kardeş bana at. Anlıyor musun? Bu tren buradan çıktı, limana gider. Ben o tarafta duracağım. Ne vakit tren geli, ben sana işaret çakacağım oradan. Anlıyor musun? Ben işareti çaktım, sen buna basacaksın. Buna basacaksın, tünele havaya uçuracaksın. Anlıyor musun? Bu treni tuttuk kardeş. Tutamadık. Allah yardımcımız olsun. What's our status? We have wounded soldiers and the telegraph lines are out. Okay, well, you've been trained for this. Gather the men. Gather the men. Come on, man, get your guns! Get your guns, come on! Come on, faster, faster! Kardeş bu taraftalar.
Kardeş geliyorlar. İpe geç kardeş. How many are there? How many are there? There's too many of them. Turks. What are the Turks doing here? How could they set an ambush for us on our own soil? Çocukları gönderiyorsun. Kendin çıksana şerefsiz. Kardeş. Sen biraz uyu. Ben dayanırım. Uyu sen biraz. Uyumasına uyuyorum da. Uyanmak istemiyorum be kardeş. Ya uyanmak istemiyorum. Take aim! Fire! Kardeş. Bunlar makineliyle gelmişler. Makineye geç kardeş, makineye geç! Fire! Sıkı tut! You incompetent fools! Can't even defend your own country! Captain, we should wait for reinforcements. You're going to embarrass me in front of the general. No, sir. I think the British can deal with a couple of Turks, don't you? What about backup? Take all the men with you. This ends here. Do you understand me? Yes, sir. All right, come on, men! We're going now! I don't want to fight anymore. You! Tell them we're ambushed. Go, go, go! And you! You're coming with me. Now we'll see which one's right, all right? Stop me! Just like this, boy. This is how we turn heaven into hell. With war. Come on! Go! Get them on! Come on, man! Keep going, go on, get in position. Get ready! Come on, now! Come on!
on, you filthy scum! Çekil şuradan be çırak. Çekil şuradan. Kardeş! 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 Ateşi kes! Ateşi! Sakın! Fuck off! İyi misin kardeş? Allah'ınıza korum sizi ben. Kardeş iyi misin kardeş? İyi. Al kardeş. Al kardeş. Başka var mı? Başka var mı kardeş? Kardeş. Did you see them? How many were there? I said, how many were there? At least 50. Kaç mı kalacağız böyle? Kaç mı kalacağız? Dayanabildiğimiz kadar dayanacağız kardeş. Bunlar bilmeyler bizim. Kaç kişi olduğumuzu bilmeyler. Ayağa kalkamam ben. Ayağı bilmeyler bunlar. Aptal bunlar ha. Bana aptal. Aptal mısınız? Aptal, are you aptal? Nasıl söyleniyor o İngilizce nasıl söyleniyor? Are you stupid? Are you idiot? Idiot! İdiot mu? Ha, idiot. İdiot aptal mı? Kardeş, idiot aptal mı? İdiot aptal. Kardeş sen Urus musun ha? Sen... Junior gitti. Gözüm gitti. Biz o deveyi nasıl kestik kardeş? O koca hayvanı biz nasıl indirdik yere? Oğlum gitti. Herkes gitti be kardeş. He? Devem gitti. Karım gitti. Oğlum gitti be kardeş. Kardeş etme öyle. Kardeş etme öyle etme. Etme öyle kardeş. İdiot! Aptalsınız lan! Savaşmayın lan! You are idiot!
Step aside, soldier. Where's your captain? Look at yourselves. My men are out there. So tell me, Captain, how many are they up against? Over 100, sir. You have a train full of soldiers under your command. Are you saying that you can't defend the main rail line of southern Australia against 100 men? Sir, they have the high ground. No. This is not about the terrain. This is about leadership. It has been 56 hours. If you had been moving out there instead of sending boys, this would have all been over by now. Sir, I was responsible for... I don't care what you were responsible for, soldier. Get it done, or find a front line in this war. Yes, sir. You three, come with me, now. I want this tunnel cleared of all soldiers now. You're fighting for nothing. Our troops will invade your land. You'll never save your country. Giremeyeceksiniz. Ve sen de bana göremeyeceksin. Kardeş! Kardeş! The men are in position, sir. Go! Move now! Get up! Yes! Move, soldiers! Take your position! Take aim! Evinizde gidin. Hepiniz daha çocuksunuz, gidin evinize. Senin gel. Senin gel. Kardeş, Ya kardeş. hakkını helal et kardeş. Ben karımla çocuğumun yanına gidiyorum. Çanakkale'ye geçemeyeceksiniz! Fire! Kardeş. Kardeş.
You're either with them or with us. This is a war, boy. Take aim! Now. Take aim! Turkish ice cream, İstanbul kaymak! There were only two of them, sir. That's impossible. How could two men hold the entire unit for 50 feet now? Mehmet ve Ali gibi daha pek çok kahraman isim, Çanakkale Savaşı'nda belki de birçok mevzinin kurtarılmasına etki ederek bu imkansız savaşın kazanılmasına katkıda bulundular. Ve Anzaklar. Ne uğruna savaştıkları aydınlık güzel günleri, ne de vatanlarını görebildiler. Dost bildikleri uğruna savaşan insanlar, öldürdüklerinin dost olduğunu çok geç gördüler. Bu memleketin topraklarında kanlarını döken kahramanlar. Burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükun içinde uyuyorsunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana, koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar. Gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve rahat uyuyacaklardır. Onlar bu topraklarda canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır.